Tam sim no koj muaj kham tham ntau yam xav nug yom, xws li ib, yuav kawm yuav ua li cas yus thiaj hais tau los Suav? Ob, kawm ntawv Suav ua cas lawv ua tus nqi kiv luaj? Peb, es yog li ntawd ne yus yuav kawm qhov twg, yuav kawm li cas rau li cas, pib li cas mus rau li cas? Ok, kuv muab kham tau rau koj. Tsis txhob muab koj lub sij hawm coj mus pov tseg lawm. Nkag los nrog kuv kawm ntawv ua ke ntawv Suav no tsis yog tias nkag los kuv qhia nej, tiam sis nkag los peb sawv daws kawm ua ke nyob rau kuv tus YouTube no. Kuv yuav qhia ntawv Suav qhia txog peb puag thaum pib phib yeeb mus txog rau thaum kawg nkaus, seb ho yuav zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus kawm seb zoo li cas. Qhov no yog ib qho kham tau uas zoo tshaj plaws los yog ib txoj hau kev uas zoo tshaj plaws rau peb sawv daws taug mus ua ke. Ok. 第7课. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom, hnub no peb yuav los kawm toj rau ntawm mus thib xya yom. Mus thib xya no yuav kiaj kab txog ntawm xab phaj ua kaj los yog tias xab phaj ntawm hnub no los yog tias kev nug tias hnub no yog hnub dab tsi no yom. 今天几号? Hnub no yog hnub dab tsi? 今天几号? Ok, qhov thib ib no yog qhov zoo yam qub yom. Ok, peb los saib yom, 给下面的词语先选对应的图片。 Ok, kom muab ntawm cov duab no coj los maim rau ntawm cov qhov no seb yog qhov twg yom. Ok, nej ntsia zoo na, nej leej twg xav teb los xav toj, kuv xav mus toj rau comment ntawd, kuv yuav tsis qhia, kuv yuav tsis toj cov no lawm, cia rau peb cov nas khiav los yog cov no nas khiav peb sawv daws toj yom. Ok, xyuas seb qhov twg yog qhov twg na. Ok, los rau ntawm khawj vwm no. Khawj vwm no yog npau txwv na yom, npau txwv na yog text nyob rau ntawm npau thib xya no. Peb los saib zoo cas. 在银行, 银行 no ces yog nyob tom thab khas no yom. Nyob tom thab khas, qhov npau txwv na nyob tom thab khas no yom. Ok, tus A no yog 请问今天几号? 请问今天几号? No lawv hu tias qhov tham ntawd los yog thov nug, hnub no yog hnub dab tsi? Hauv qab B, B, 今天9月1号, 今天9月1号, hnub no yog lub 9 hlis vas thib 1 no yom. Rov qab nug tias 今天星期几? Hnub no, as thiv no yog, as thiv no yog vas dab tsi? 星期三, vas phuv no yom, 星期三 yog vas phuv. Ok, peb xyuas qhov no, 请 no yog kab lub nas no yom, kab lub nas los yog tias thov nug, 请问 thov nug, ask, ask no yog 问, 问 no yog nug yom. 今天, 今天 yog hnub no, 号, 号 yog tus lej los yog tias tus lej ntawm เดือน no yom. 月, 月 no yog เดือน. 星期, 星期, 星期 no, 星期, 星期 no yog อาทิตย์ yom. Toj rau ntawm look at the calendar, saib ntawm ปฏิทิน no yom. 昨天是几月几号? Nag hmo yog hnub dab tsi? Lub hli dab tsi, hnub dab tsi? 昨天是8月30号，星期二, 星期二. Nag hmo yog lub 8 hli, vas thib 30, hnub vas as khas. 明天呢? Tag kis ne? 明天是9月2号，星期四. Tag kis yog lub 9 hli vas thib 2, hnub vas phab hab, 星期四 hnub vas phab hab. 昨天, 昨天 yog nag hmo yom. 明天, 明天 yog tag kis. 在咖啡馆, nyob hauv hoob kas fes, hoob haus kas fes los yog tias nyob rau hauv lub hoob qhais kas fes na. 在咖啡馆。明天星期六，你去学校吗？Tag kis hnub vas xaum koj puas mus hoo hias? 我去，我去学校。Kuv mus hoo hias. 你去学校做什么？Koj mus hoo hias ua dab tsi? 我去学校看书。Kuv mus hoo hias saib ntawv los yog nyeem ntawv. 去, 去 no yog pais no yom, go, go. 学校, 学校 no yog hoo hias. 看, 看 no yog saib los yog hais tias nyeem ntawv no yom. 我看你, kuv saib koj. 我看书, kuv nyeem ntawv no na. 书 no yog pwb, book, pwb, 书. Ok, qhov no yog tias 新的表达, 表达 no ces no yog lawv tias qhua mais los yog kas neb nam los a thib npais txog ntawm qhov cov vas thib no na yom. 月、日、号、星期 no na yom. Ntawm no lawv hais tias kod los yog tias nws kas vaub ntawm phas xas Chis no na yom, tus qhov loj mus rau me no na yom, lawv tias 大到小, 大到小 no ces loj los rau me no, suab ces lawv tias 先說, lub hli ua ntej, 然後說日, nws hnub los yog hnub vas thib, 最後說星期 los yog a thib no yom. 口語一般常用號, hais ntawm qhov ncauj no yom, yus hais ntawm lub qhov ncauj xoj ntau yog kas vaub no, tias phas xas vaub no ces xoj ntau lawv siv los tias 號 no yom. Nyob ntawm phas xas Suav xoj ntau lawv siv los tias 號, lawv tsis siv tias 日. Tuam yaj no yom, 9月1號, 星期三, 星期三, lub 9 hli vas thib 1, hnub vas phaj. Ok, nws mus li no yom, 9月2號, 星期四, 8月31號, 星期二. Ok, qhov cas lawm? Phas xas Suav ces lawv siv mus no, ho yog tias siv xyoo no ces ob txhiab, tam sim no tsis li 2019, 2019年 no yom, 2019年10號 no yog vas thib tsi, 10號, 10月6號, 2019年10月6號 no na, lawv siv mus tus loj mus rau tus me no yom. Ok, xws li ntawm qhov toj pais no, qhov toj pais no lawv tias 名詞, 名詞謂語句 no ces nws yog ib lo kab paj nyuj uas nws siv mus phwj xab das rau ib qho kham nam los ib qho kham ntawm pem taub hau ntej los xab das kom nws xab das lo lus, nws xab das qhov ntawd ib qho kham nws xab das dua nws tsis muaj kham kas mab los tsis muaj kham dab tsi, nws los ib lo lus kham nam los yog ib qho kham dab tsi kham nam ntawd coj los xab das xwb na. Qhov no mas peb los saib tuam yaj peb thiaj li nkag siab peb thiaj tsis nkoos na yom. Ok, 我的漢語老師30歲, nws tsis yog phas xas Askiv hais tias my teacher, my Chinese teacher is 33 years old. Nws tsis muaj is na, man nws tsis muaj man nws ces tias 我的漢語老師33歲, kuv tus xib fwb qhia ntawv Suav 33 xyoos. Yog qhov no 明天, 明天星期三, 明天星期三, 星期三 no ces tag kis yog hnub vas phuv no, tag kis yog vas phuv no xwb na. Nws tsis muaj tias tomorrow is Wednesday, nws tsis muaj qhov is, is no rau yom. Qhov no ib yam nkaus 今天9月1號 no xwb na. Nws tsis muaj tias today is lub 9 hlis yog phas xas Askiv yog September. Today is September and the 1st. Nws tsis zoo li ntawd yom, nws tsis muaj is na. Nws cia li siv lo no coj los qhab nyaim kiag xwb, ok. Xws li qhov no yom, qhov no lawv tias liam tooj txuj, lawv tias kham ka mab no, kham ka mab nws siv mus, nws siv lo no coj mus npuaj rau ib qho xab yam thij, xab yam thij ces koj mam coj mus npuaj rau ib qho, nws qhib qhib tias koj mus qhov no mus ua dab tsi na. Ntawm kab pob nyooj no nws yuav qhia txog na, tias koj ua yam no, koj mus ntawm qhov no. Yog tias koj tias kuv mus ntawm qhov no xwb, es koj mus ua dab tsi? Kuv mus ntawm qhov no ces kuv mam mus ua qhov no no na. Ces nej los saib ntawm qhov kham, nws cov structure no yom, structure nws muaj pais rau ib qho chaw ces koj mam mus ua dab tsi no xav. Nws siv los tias mus ntawm ib qho chaw mam mus ua dab tsi no na, qhov ntawd no na. Peb los saib ntawm qhov cov tua yaj los ua no yom. Nws tias muaj subject, muaj verb, muaj verb ib thiab verb ob no yom. Nws yog ob tug verb, nws siv ob tug verb los tiam sis mas nyob ntawm ib kab pob nyooj na. 我去中國學習漢語. Koj cia hais tias tsis muaj no, 我去學習漢語 yeej tau thiab, tab sis mas yog hais tias koj tsis rau qhov no rau ces nws yuav tsis xum npum, nws yuav tsis subject rau koj, ces yuav tau rau xab tham thij. Kab pob nyooj no nws muaj li tias subject coj los npuaj rau verb ib, mas coj los npuaj rau xab tham thij, npuaj xab tham thij tag mas coj los npuaj rau verb thib ob. Verb thib ob no mas tsis yog ib yam phas xas Askiv hais tias nws yuav yog adit na, nws tsuas yog hais tias tus verb thib ob xwb na, nws muaj ib tug thib ib los ib tug thib ob xwb na, nws zoo li ntawd xwb na. Xws li tias 我們去中國飯館吃中國菜. Peb mus, peb sawv daws mus tom hab a has Suav noj zaub mov Suav. Nws qhia li ntawd, yog tias koj cia 我去中國, 你去中國幹什麼? 你去中國做什麼? Koj mus tom Suav ua dab tsi na? Ces koj tsuas hais kom subject, niam lus Suav lawv tias hais kom tag tag na. 我去中國學習漢語. Kuv mus Suav teb mus kawm ntawv Suav no xav. Qhov thib peb no 我去學校看書. Kuv mus tom hoo hias saib ntawv, nyeem ntawv. Xws li koj yuav siv rau tej qhov tias 我來中國讀書, 我來中國讀書, kuv tuaj rau teb chaws Suav tuaj kawm ntawv na, 讀書, 讀書 tuaj kawm ntawv, 我來中國讀書. Ces ntawm no yuav qhia txog hais tias tej lab lub hlis ne es yuav hais li cas no yom. January, phas xas Askiv mas nws muaj tej lub npe no yom, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Tiam sis phas xas Suav ces siv tib lo lus tias 月, 月 no tom qab no xwb ces dua ntawd ces 一月, 二月, 三月, 四月, 五月, 六月, 七月, 八月, 九月, 10月, 11月, 12月. Nyaij no xwb na. A thib dab yam nkaus yom, nej pheej nyam cij qhov no a thib dab yam nkaus. 星期一, 星期二, 星期三, 星期四. Nws tsis muaj los 星期 no yog a thib, a thib thib ib, a thib thib ob no xwb na. Hnub วันจันทร์, hnub วันอังคาร, วันพุธ, พฤหัส, ศุกร์, เสาร์, อาทิตย์ no xwb. 星期五, 星期六. Ho yog tias hnub a thib no no ces lawv tsis tias 星期七 no, lawv tias 星期日. 日 no yog lub วัน, koj xam maj hais tau 星期天, ob lo no xam maj siv tau yam nkaus, koj siv li cas los tau tag nrho na. No pem tias วันอาทิตย์ tag nrho. 星期日 thiab 星期天 no yog วันอาทิตย์ tag nrho. Xws li ntawm no cov kham tham yom, answer the question according to situations. Kom nej tawm cov kham tham no yom, kham tham no. Kham tham no yog 今天幾月幾號星期幾 no, lawv hnub qhuav qhuav li ntawd yom, tshuav kiag qhov tias 今天是, 今天幾年幾月幾號星期幾 no xwb na, tiam sis qhov no lawv tsis nug xyoo, lawv nug เดือน, mwb thiab a thib yom. 昨天幾月幾號星期幾？明天你去哪兒做什麼？Tag kis koj yuav mus qhov twg ua dab tsi? 星期日你去哪兒做什麼？A thib los yog vaj thib koj mus qhov twg ua dab tsi? Koj yuav mus qhov twg? Koj yuav mus ua dab tsi qhov twg no na? Npus no nws muab tham coj los xaus li no xwb yom. Qhov twg leej twg tsis nkag siab kuj xam maj nug khwv tau na. Ho ntawm qhov no ces muab rau nej sawv daws los tawm seb nej yuav tawm li cas, A nyob rau qhov twg, B nyob rau qhov twg, C nyob rau qhov twg, D nyob qhov twg, E nyob qhov twg, F nyob qhov twg yom. Ces npus thiab no peb muab tham los xaus li no. Xiab xiav los yog ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws yom, uas nej tseem muab nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis no coj los mloog los yog tias coj los saib kuv qhia ntawv Suav rau peb sawv daws kawm ua ke rau saum no thiab yom. Kuj ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na, tsis hais tus loj tus yau los yog tus tseem yog nas xwm xam. Tsis txhob nco qab pab kuv kos lub subscribe thiab pab kuv kos like kos share rau kuv yom. Ok, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na, peb mam sib ntsib dua.